pecado. Déjame que te ayude. Yo me encargo, abue. Gracias. Sabor de engaño tienen tus ojos cuando me miras. No eres sincera cuando me dices que aún me quieres. Si en tus palabras se nota el filo de la traición. Ay, nunca te meten en un plato. Es imposible seguir fingiendo de esta manera. Te agradezco con todo el alma. Esta taza tan linda. Me encanta. ¿Puedo tomar de acá? No, no. Deja esa taza. Deja esa taza. Bueno, perdón. Imposible seguir fingiendo de esta manera. Yo te agradezco con todo el alma tu noble empeño y te prometo sentirme fuerte cuando me digas. Ali, te puedo decir Ali, que ¿no? no me amas, que es para otro. Sabes que con Bruni estábamos pensando en hacer un viaje por unos meses. Toma agua, come. Deja, Abu, tranquila. Ya está, ya pasó. Ya pasó. ¡Qué enchastre! ¡Qué distraída! Me voy a buscar un trapo para limpiar. Está por venir mi nieto y la novia. Y te prometo sentirme fuerte cuando me digas que no me amas, que es para otro tu seguir fingiendo de esta manera. Yo te agradezco con todo el alma tu noble empeño y te prometo sentirme fuerte cuando me digas que no me amas, que es para